Buenas tardes, en esta ocasión tenemos una 97 F250 y no está corriendo bien. El señor pensó que eran las bujías, pero acabo de descubrir una fuga de aire, así es que les voy a mostrar cómo es que se escucha cuando está una manguera de aire rota y qué es lo que causa. El motor casi se está apagando. Si no la acelera, el motor se va a apagar. Les voy a mostrar, me voy a acercar un poco más para que vean cómo se escucha. Ok, ahora voy a poner mi dedo sobre la fuga para que vean la diferencia. El motor se emparejó cuando tapé la fuga, lo cual quiere decir que la manguera está rota. Lo voy a soltar y va a volver a fallar. ¿Qué les digo? Es momento de reemplazarla entonces. Y esta va para atrás del motor. Ya se quebró. Ahora sacarla. Este es el pedazo de manguera que quedó. Se estaba quemando, se estaba deshaciendo. Bueno, es momento de reemplazarla. Bueno, aquí estamos, ya agarramos la parte nueva. Vamos a sacarla y ponerla. Está un poco complicado hacerlo. Okay. Muy bien, ya está colocado. Es momento de prender la camioneta, ver la diferencia. Ahí está la parte instalada y vamos a ver ahorita la diferencia ya cuando está encendida la camioneta. Apenas si se alcanza a ver. Muy bien, ya corre perfectamente. Otro trabajo completo y el cliente contento. Muy bien, gracias por estar con nosotros.